Aji bi iman bhal homoi Isor pra khuli dishe. Ami khushi pra apni khan osor te ahi ase. Kiman jon ami laga video sai thaki ase. Ami biswas ase, Isor apni khan logote kotha kuri ase. Ami video bana khan tu hoile pratna kuri kena Isor ki koi khata pra etu apni khan ke sharing kure. Bishi manu khan bhabna kuri thakibo, Reverend Richard tu khali gospel message he diye. Jisu logote ahibi, Jisu la kotha manibi, etu he koi. Isor pra khali ami logote inika kobi koa pra he ami apni khan ke etu sharing kuri thaki ase de. My dear believers, apni kiman topical sermon hunile bi, kiman Bible study kurishe kole manibi, apni Jisu ke china nai kole, Jisu ke loa nai kole, tai la kotha hosa pra tai la kotha mana nai kole mane, apni tu hosa Christian nohoi de. My dear believers in Christ, dunia ke sai kena apni atma te ketia bi age na baribo de. Dunia laga manu khan ke sai kena atma te age na baribo de. Khali Jisu Krista ke apni grohon kuribo lagibo. Aru Jisu Krista laga kotha, pobitro kotha, Isor pra ami khan ke dia pobitro kotha tu, Bible tu ami khan palon kurishe kole mane he, apni aru ami tu Isor laga hosa bacha hobole paribo de. Ketia ami khan John chapter 5 verses 1 following puri sale mane, tate ekta story ekta ase. Ekta bimar manu la story ekta ase. Jun bimar manu khara bi kuribo napare. Tai bisna te ghumai thaka manu ekta. Bethesda pool la story te ami khan saishe kole, tate etu story te ami khan dikhe ekta soto pond nisna ase. Etu pond tu hoile miracle kura laga pond ekta ase. Bishi manu alag alag jaga pra etu Bethesda pool te ahe, healing pabole karne, miracle pabole karne. Manu khan ahi kena rukhi thake. Achanak pra angels ahi kena etu pond ke chui dia time te, etu pond ke chui kena hilai dishe kole mane, jiman manu bimar thaka manu tai kena etu pond te pani tu chui diye, tai khan healing pai jai. Inika he, etu manu tu hoile tu berabo napare, ghumai kena etu pond tu hila tu tai dikhi kena 38 years tai rukhi thaka ami khan dikhe. Sabi na, tai laga biswas tu iman dangor. Etu Bethesda pool tu iman sal hilai ase, manu khan ahibo, healing pabo, jabo, jabo. Hoile bi tai ke kun bi nai uthai kena etu pond te hali dibole karne. Hoile bi tai laga biswas tu iman dangor. Last te ami khan puri ne sale, Jisu Krista nije ahi kena tai ke healing kura ami khan pai. My dear believers, aji apni church te jai thaka tu le, same as like etu church tu Bethesda pool ekta ase de. Bishi manu church te jai. Jitia etu Isor la kotha koi, tate Isor laga pobitro atma ahi kena tate church te fill kura time te jiman manu mon khuli kena Jisu ke receive kure, tai khan atma te healing pai kena jai, physically healing pai kena jai, miracle dikhi kena jai, deliverance pai kena jai. Aji church to ekta Bethesda pool ase de. Prayer home tu ekta Bethesda pool ase de. Apni khan family prayer kura time te Bethesda pool hoi jai de etu bi. Apni khan ketia gather kurina worship kure, etu jaga te Jisu thake. Aru etu tu Bethesda pool hoi jai de. Achanak pra Isor atma pra kam kuribole shuru kure. Aru jiman manu bithor pra Jisu ke repent kurina bisari kena jai, tai khan pai kena ahi jai. Aru kunba tu hoile aji napai, kali napai, hoile bi ruk na chare. Utu 38 years bimar thaka manu nisna. Last te Jisu Krista he ahi kena chui di kena apni ke changai kuri diye. Etu pra ketia bi biswas te komjor nohobi de. Atma te komjor nohobi de. Isor ke bichara to na charibi de. Pratna kura to na charibi de. Jisu Krista tu hosa aru jinda ase.